Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha, nyi ma dawˇ sha leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, Meˍ ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 11 te leh 12. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 11 te leh 12. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi leh k'oˆ ve, Nawˬ k'o nyi hpehꞈ peuˬ tehꞈ a shu k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ caˇ peuˬ leh laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ veuˬ laˇ leh ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ chaꞈ nyi. A puˍ paˍ teˇ g'aˇ chi naˆ tsuhˇ gu kuiˬ, clinic le naˆ tsuhˇ gu kuiˬ, seˇ hkanˇ lo laˬ leh, saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve, Ngaˬ aˉ hk'aw ve a pi k'o chi naˍ paw hk'a dehꞈ maˇ kaˇ puiˉ-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le tehꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ g'oˍ na nyi piˇ ve, Nawˬ ve a pi k'o chi naˍ paw maˇ kaˇ ve awˬ, hk'aˬ hk'e ceh ceh ve naˍ maˇ shiˍ leh g'a caˇ nyi-aw. Chi pa taw nawˬ aˉ hk'aw k'oꞈ-e k'o, nawˬ ve hko yeˬ miˉ taˍ meuꞈ lo gaˬ k'o teˇ pawˆ nawˬ meh htawꞈ a tawˇ yaw piˇ-a, a pi k'o-a. Peuˬ ve k'o, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ k'o, aˉ hk'aw yeˬ miˉ hpeꞈ gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ yaw piˇ-a. Oˇ hk'e te peuˬ leh, teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ k'o, teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ paˇ neˇ lo k'ai leh k'awꞈ yaw piˇ-a. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ chi awˬ hk'aˬ hpfuhˇ htaˇ kaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ yawˇ naˍ paw-a hawˬ ve hk'e tehˆ keu g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi lawˇ pawˍ chi aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e leh saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, yawˇ hko ve awˬ hpeꞈ lo gaˬ htaˇ, a pi k'o, yaꞈ puiˉ htaꞈ ma awˬ chi te ve le, te meh-aw laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ ceh. A ciˉ vuiˇ k'o lehˬ maˇ kaˇ-aw law yawˇ dawˇ ve. Teˇ pawˆ hko awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e leh yeˬ miˉ hpeꞈ lo k'awꞈ gaˬ leh, a pi k'o, yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chi te meh ve le, te meh ve laˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi piˇ ve. A pi k'o, chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ hk'awꞈ laˇ. Oˇ, yehˬ chaw paˇ oˇ paˇ ceh kaꞈ maˇ kaˇ-aw law tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Hk'e te leh, awˬ paˇ neˇ lo k'ai leh, a pi k'o, yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chi te ve le, awˬ caˇ hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ na nyi piˇ-a htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma a pi k'o chi yawˇ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh k'o, lawˇ pawˍ k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ na laˇ ve pa taw ngaˬ yaw hk'awꞈ piˇ ve shehˆ pawˆ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, naˍ paw maˇ kaˇ ve a pi maˇ heˆ law. A puˍ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ, taˍ meuꞈ hpeꞈ lo ceh htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma yaw hk'awꞈ ve yawˇ maˇ kaˇ. K'o yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo k'awꞈ gaˬ la kaꞈ, awˬ miˇ ma k'awꞈ yaw hk'awꞈ ve yawˇ maˇ kaˇ. Awˬ paˇ neˇ gaˬ htaˇ kaˇ ve yoˬ. Yawˇ dawˇ ve awˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ-oˬ law tehꞈ dawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na maˇ kaˇ puiˉ ve awˬ, a puˍ k'o yawˇ awˬ to hpehꞈ chehˇ ve law. Awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve leh, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma beˆ maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui chi shu htaꞈ laꞈ naw juˆ ve, shu htaꞈ ceh venˇbaˆ taˍ leh, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ k'oˆ ve hk'e naˉ neˬ le. A shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ k'oˆ ve hk'e le, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh maˇ faˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, yaꞈ nyi ceh cawˬ la ve law laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ law le. G'uiˬsha awˉ lawˉ peu taˍ hpaˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ ve leh shu htaꞈ shi peuˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ chi cawˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ leh nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ k'u nyi hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, yaꞈ taw jaˇ leh maˇ nawˇ hpaꞈ tawˇ vaꞈ leh chehˇ, tawˇ veuꞈ leh chehˇ ve teˇ hkui G'uiˬsha laꞈ hkawˇ kaˇ leh, oˇ suhˆ cehˬ kaꞈ lehˬ awˬ ca hpaw vaꞈ htaˇ, G'uiˬsha na nyi piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ k'ai-oˬ le nawˬ k'oˆ ve, hpaw vaꞈ ve k'oˆ htaˇ te ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ iˉ shiˍ caˇ leh laˇ k'oˆ ve na nyi piˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve le. Aˍdanˍ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma chi iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ veuꞈ laˇ leh ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw ngaˬ g'a caˇ peuˬ tehꞈ, Aˍdanˍ chi G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve. Chi Chi hk'e te yawˇ hk'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ lawn peuˬ a shu aꞈ venˇbaˆ ca le k'o, aˬ daꞈ chi G'uiˬsha ca ve, nawˬ yaˇ miˇ ma chi aꞈ maˇ te hpanˍ leh ngaˬ aꞈ maˇ piˇ laˇ k'o, nawˬ maˇ piˇ laˇ k'o, nawˬ maˇ te hpanˍ k'o, yaˇ miˇ ma chi ngaˬ geh maˇ laˬ k'o, nawˬ iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ ve ngaˬ maˇ caˇ. Nawˬ aꞈ cawˬ ve, nawˬ aꞈ cha ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peu venˇbaˆ taˍ ve, k'o peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te le. Yaˇ miˇ ma htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, yawˇ shaˉ veuꞈ laˇ ve, yawˇ caˆ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, yawˇ shaˉ veuꞈ laˇ ve, yawˇ caˆ k'oˆ laˇ leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ yawˇ venˇbaˆ taˍ peuˬ sheˍ htaˇ, yawˇ awˬ to yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ g'a caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma chi iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ veuꞈ laˇ leh ngaˬ htaꞈ caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ peuˬ. Ngaˬ g'a caˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ cawˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ cha ve maˇ heˆ. Nawˬ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ te hpanˍ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi shaˉ veuꞈ laˇ leh ngaˬ caˆ k'oˆ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ caˇ ve, ngaˬ maˇ yaꞈ, ngaˬ maˇ hpiˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve htaꞈ cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to te a ve aꞈ kaꞈ, a shu yawˇ te a ve yoˬ, yaꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ leh, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi a shu eˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi awˬ co e hk'a gaˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ taˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shu htaꞈ nawˬ laꞈ naw teˇ naw juˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ shehˆ naw juˆ a ve k'oˆ ve chi, shu htaꞈ teˇ naw juˆ k'o nawˬ paˉ awˬ shehˆ naw juˆ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ, chaw chawˇ chaw maˍ daꞈ sheˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, maˇ cawˇ ve yaꞈ ve hpiˆ ve teˇ maˬ maˬ ca cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ pa taw, oˇ ma pa taw, chi ve pa taw, oˇ ve pa taw k'oˆ leh, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ ca gaˇ ve, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ gaˇ ve leh, a shu yawˇ awˬ to k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yaꞈ ve maˇ hpiˆ ve, chaw daꞈ chaw kehˬ hk'e le te chehˇ gaˇ ve, nyi ma cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ nyi mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca yaꞈ a laˇ ve, ca hpiˇ a laˇ ve k'o, chi hpaˇ chi ma oˇ hk'e te chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve mehˆ shiˍ te nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ ngaˬ teuˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˇ, ngaˬ g'a hpuˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chaꞈ nyi cawˇ ve, a shu yawˇ awˬ to leh beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, hkanˍ ngaˇ tuˬ hehˉ laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 1 tehꞈ 11 maˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ shaˍlonˍ hk'aw lo taˆ e leh, bon ca lawˬ leh bon yehˬ lonˉ lo k'ai ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, oˇ kaˬ lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chi yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ tcuhˆ g'awˬ veu laˇ leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui na nyi piˇ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve k'o, chi ve awˬ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Yeˍsuˆ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Haˆ te k'oˆ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Nawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Yaˇ miˇ ma chi aꞈ k'oˆ ve, oˇ k'o, haˉ pui baˬ k'oˆ k'o, chaw tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw oˇ teˇ ceuˬ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ a ve, Roˉmaꞈ chaw ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ mehˆ k'o chaw a shaꞈ tiˇ pehˍ maˇ hpehꞈ. K'o yaˇ miˇ a taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ k'o, nawˬ saˍ laꞈ te ve kaꞈ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ maˇ na yuˬ ve laˇ k'o, venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ ca tuˬ ve, chaw ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ haˉ pui baˬ-oˬ. Yaˇ miˇ ma chi venˇbaˆ te chehˇ ve Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o haˉ pui g'a baˬ ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw mawˇ a taˍ leh yaˇ ehˉ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ a te htaˇ nawˬ hui maˇ yaꞈ puiˉ laˇ. Awˬ lawn k'o, chi ve suhˉ jehˬ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ca hehˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e leh haˉ pui g'a baˬ pehˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ g'a shiˍ ve laˇ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a baˬ pehˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te le. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ shiˍ laˇ, yaˇ miˇ ma ceh shiˍ ve laˇ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn peuˬ haˉ peuˬ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ ve, venˇbaˆ maˇ te ve chaw a shu cawˬ le, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw a shu cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ngaˬ hui te-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chaꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ ve chaw, te piˇ ve chaw, cawˬ ve htaꞈ pa taw leh cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ piˇ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ haˉ peuˬ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te yaꞈ ve laˇ k'o maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ htaꞈ hk'a biˇ yehˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo laˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ htaꞈ maˇ yehˇ. Teˇ hkuˇ liˇ ceh yehˇ leh teˇ hkuˇ liˇ maˇ yehˇ ve naˉ k'o, yaꞈ sheh k'o hk'e le, hawˉ hk'aˆ paˍ k'o teh-a leh miˇ ma ceh shiˍ laˇ ve k'o, oˇ te paˍ awˬ maˇ cawˇ-a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ htaꞈ hk'a biˇ yehˇ ve, yaꞈ k'o yaꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ miˇ ma chi htaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ haˉ pui maˇ baˬ la laˇ k'o, maˇ baˬ laˇ k'oˆ taˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve chi, suhˉ jehˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ jehˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tehꞈ te ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peu chaꞈ nyi k'oˆ ve chi, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon teh taˍ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a cuˇ g'a yehˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peu chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu aꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te venˇbaˆ taˍ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ nyi mawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu chaꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ venˇbaˆ g'a ponˬ ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma oˇ ve kaꞈ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ laˇ k'o, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te. Te haˉ-oˬ ve pa taw, yaꞈ ve pa taw, yawˇ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ve k'o, venˇbaˆ maˇ ponˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 9 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ yawˇ cheuˬ ve, yawˇ te g'a ve, yawˇ daꞈ ve, yawˇ ce ka g'a ve awˬ lawn G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ te maˇ g'a ve yawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, chaw chi nyiˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ, a shu ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na le k'o, awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ geh cawˬ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ lehˬ maˇ hteˇ cawˇ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ yawˇ venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh ve awˬ lawn Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'e ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ te hpanˍ ve, nawˬ te hpanˍ ve yaˇ miˇ, yaˇ miˇ ma chi ngaˬ caˍ laˇ leh ngaˬ te ve, ngaˬ te ve maˇ chi ngaˬ te ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ chi leh nawˬ aꞈ cawˬ ve tehꞈ, Aˍdanˍ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ awˬ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ htaꞈ yawˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a ponˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ a pa nawˬ aꞈ kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ yaꞈ yeunˇ ve pa taw, venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ cawˇ-a, ngaˬ te ve cawˇ-a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ dawˇ nyi ve cawˇ-a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a taˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ puiˉ ve awˬ liˇ teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, oˇ ngaˬ te hpiˇ laˇ ve, ngaˬ k'oˆ yaꞈ e laˇ ve, ngaˬ yaw yaꞈ e laˇ ve chi pa taw ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui kaˇ ciˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai maˇ k'oˆ, shu aꞈ ca htiˍ heuˆ ve laˇ, ca beuˆ heuˆ ve laˇ, ca naˆ heuˆ ve laˇ teˇ ceuˬ ceuˬ shu aꞈ ca dawꞈ heuˆ k'o, oˇ sorry nawˬ le, sorry, sorry, oˇ ngaˬ hk'a leh maˇ dawˇ nyi leh ngaˬ hk'a leh maˇ te, nawˬ g'a te heuˆ ve k'o, sorry. A shu aꞈ kaˇ laˇ hkawˇ teˇ yehˬ le le laˇ awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. Sorry maˇ hkawˇ k'o sorry nawˬ k'oˆ ve maˇ hkawˇ maˇ chawˇ kaꞈ sorry aꞈ yehˇ ve yoˬ. A shu kaꞈ sorry k'oˆ yehˇ k'o, taˍ naˉ leh te ve maˇ heˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a hpehꞈ ve mehˍ k'o, awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ ve, maˇ kehˇ awˬ neˬ, maˇ kehˇ awˬ neˬ tehꞈ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ maˇ kehˇ awˬ neˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, hpaˆ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ k'oˆ yaꞈ e law, oˇ ngaˬ te yaꞈ e law, oˇ ngaˬ te hpiˆ law, ngaˬ yaꞈ ve mehˍ chi ve, venˇbaˆ ciˉ taˇ taˍ laˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ k'oˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍbaˍlaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Daˍviˆ hui chi haꞈ shaˉ taˍ leh, maw la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ aꞈ ciˉ caˇ tuˬ ciˉ caˍ laˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ Naˍbaˍlaˆ chi maˇ haꞈ yuˬ, maˇ na le. Daˍviˆ k'oˆ ve, a shu le chi teˇ hkui k'o awˬ ceˬ paˍ hpaw toˇ chehˇ kaꞈ maw peh jaˇ ve pa taw chi hk'e ve, hk'aˬ hk'e ve naˬ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ leh Daˍviˆ chi Naˍbaˍlaˆ geh laˬ leh ca te luˬ la tuˬ laˬ htaˇ, chi ve htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve Naˍbaˍlaˆ ve ma Aˍbiˇgehˇlaˇ chi awˬ hk'aw leh, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ haˆ k'awꞈ te k'ai leh Daˍviˆ geh haˆ g'euˆ ve, Daˍviˆ te luˬ tuˬ awˬ pon maˇ laˬ sheˍ htaˇ, Aˍbiˇgehˇlaˇ awˉ lawˉ peuˇ Daˍviˆ geh hk'a gaˬ k'ai leh ca lawˬ hkawehˇ ve, Naˍbaˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ hk'e te, chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve jawˇmawˇ, venˇbaˆ ciˉ taˇ taˍ laˇ k'oˆ leh g'awˬ lawˬ hkawˉ piˇ a ve pa taw leh, Daˍviˆ kaꞈ ca te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te le. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh maˇ te luˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Yaˍkoˆ yawˇ ve awˬ puˍ Laˍbaˍ geh te leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo Hkaˍnanˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Iˉsawˇ aꞈ kawˆ ve pa taw, Iˉsawˇ laˬ chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ k'ai leh ca lawˬ hkawehˇ ve. Awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve maˇ k'awꞈ caˉ zuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon, oˇ ngaˬ k'oˆ yaꞈ e law, ngaˬ dawˇ yaꞈ e law, ngaˬ yaꞈ e ve law tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ puiˉ tuˬ teˇ maˬ chi daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yawˇ htaꞈ pa taw, chi hpaˆ pa taw, chi ma pa taw, ngaˬ k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ maˇ na leh chi hk'e te ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve ceh ceh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ca ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh, awˉ lawˉ peuˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chaꞈ nyi nawˬ cawˇ a ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ, nawˬ daꞈ ve laˇ, maˇ daꞈ ve laˇ, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ to chaꞈ nyi peuˬ k'o, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve nawˬ mawꞈ k'aw ngaˉ tuˬ ve a ciˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ taˇ leh piˇ. Ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ haˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpehꞈ la ve awˬ lawn chi htaꞈ, oˇ, sorry le, ngaˬ k'oˆ yaꞈ law, ngaˬ te yaꞈ law, ngaˬ dawˇ yaꞈ law, chi ngaˬ caˇ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh awˉ lawˉ peuˇ lawˬ hkawˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ la g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, ngaˬ maˇ cawˬ chi hpaˆ pa taw, chi ma pa taw, chi ve hpaˇ saˍ laꞈ te k'o ngaˬ nawˬ geh maˇ pawˇ, chi ve ma saˍ laꞈ te k'o ngaˬ nawˬ geh maˇ pawˇ, chi hpaˇ chi ma leh กรรมการ committee hk'aw hoˉ naˍ paˇ ceh k'o ngaˬ bon yehˬ maˇ laˬ k'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ ve hk'e te shawˍ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ chi hpaˇ chi ma paˇ cawˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ oˇ hk'e chi hk'e maˇ te k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ cawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ca shuˍ leh Aˍdanˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw lehˬ chaw lo kuiˉ yoˬ. Teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˉ lawˉ chaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ laꞈ nawˇ juˆ ve venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu htaꞈ nawˬ laꞈ nawˇ juˆ leh venˇbaˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ shehˆ maˬ juˆ taˍ ve, chi pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ shehˆ maˬ juˆ taˍ ve laꞈ nawˇ shehˆ nawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehꞈ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ hk'a k'awꞈ chaꞈ nyi mehˍ. Nawˬ yaꞈ kuiˬ haˉ yaꞈ yeuˇ mehˍ, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ ha lawˬ hkawˆ mehˍ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw laꞈ nawˇ teˇ nawˇ juˆ a ve aꞈ kehˉ, nawˬ aꞈ juˆ a laˇ ve shehˆ nawˇ chi ve chi nawˬ g'a te tuˬ ve kanˉ chi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'oˆ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, uiˍ la mvuh la ve k'oˆ chi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui ve yehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi puiˉ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ mehˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve, awˬ mvuh shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la htaˇ, awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ cawˬ leh k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te leh a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e, teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ hteˇ sheˍ kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh shu htaꞈ venˇbaˆ tiˉ taˍ puiˉ ve awˬ liˇ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a cawˬ la tuˬ, a shu htaˇ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ puˍ awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ liˇ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a dehꞈ na yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon liˇ chi ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ tehꞈ mvuhˇ hpeuꞈ g'a zuhꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma yiˬ yiˬ laˬ laˬ g'a toˇ g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve hk'e te biˇ te hawˆ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te huiˉ tuˬ Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tehꞈ dawˇ htaˇ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw, ha lehˬ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ lawn pa taw nyi ma ha lehˬ maˇ g'a. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ awˬ lawn, teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa taw g'a tuꞈ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ tuˍ suh maˇ k'a suh leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, k'awehˇ lehˬ teˇ nyi ma hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ koˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. K'oˆ haˍ yaw haˍ ve, maˍ haˍ shehˆ haˍ ve, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, haiˬ jaˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, yawˇ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ nyi sha ve leh mehˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui tiˉ mehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ to hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve, leh hk'aw g'a tuˬ lo jaˇ. Chaw zuhˆ hpehꞈ la teˇ yanˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ neˇhaiˬ jawˇmawˇ htaꞈ tanˬ piˇ loˬ. Miˬguiˬ shiˍ laiˉ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hui gaˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma chaw suhˍ hpehꞈ tuˬ hui gaˇ. Daꞈ kehˬ teˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ pa lo jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ pon tuˬ pon, nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh lawˬ chehˇ lo mehˍ. Hk'aw suhˉ mvuhˇ maˇ k'o suhˍ hpaˇ htawˇ piˇ k'ai leh, nawˬ k'ai gu k'ai tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le leh suhˍ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Daꞈ kehˬ teˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ pa lo jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ